Хӑрушсӑр тата паха ҫул-йӗр республикӑра ҫак наци проектне еплерех ӗҫе кӗртнине Чӑваш Енри ҫулсен управленийӗнче каласа кӑтартрӗҫ. Тӗлпулӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Чӑваш Енри ҫулсем 12,5 ҫухрӑма тӑсӑлаҫҫӗ. Федераци пӗлтерӗшли 326 километр. Кӑҫал Чӑваш Республикин 88 ҫухрӑм федераци пӗлтерӗшлӗ автомобиль ҫулне юсӗҫ. Регион шайӗнче Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар, Муркашпа Шупашкар районӗсене кӗрекен ҫулсене йӗркене кӗртӗҫ, терӗ транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗ Андрей Николаев. Волго-Вятск управ Автодор ертӳҫи Ильдар Мингазов каланӑ тӑрӑх, пирӗн тӑрӑхра виҫӗ трасса: М7 Атӑл, Р176 Вятка тата А151 Ҫӗрпӳпе Чӗмпӗр. Пӗтӗмӗшле Чӑваш Енпе Мари Республикине тата Чӗмпӗр облаҫне 1921 ҫухрӑма тӑсӑлакан ҫул ҫыхӑнтарать. Тӗп ӗҫсем М7 Атӑл тата Ҫӗрпӳпе Чӗмпӗре ҫыхӑнтаракан ҫулсенче пулӗҫ. Пресс-конференцире каланӑ тӑрӑх, приоритетлӑ проектсен шутне Сӑр шывӗ урлӑ каякан кӗпер умӗнчи эстакадӑна юсасси, ҫавӑн пекех Шупашкар районӗнчи Атӑл М7 трасса ҫинче ултӑ ҫухрӑм ҫула юсӗҫ. Тӗпрен юсав ӗҫӗсем 74 километр регион ҫулӗ ҫинче пулӗҫ. 17 ҫухрӑма тӑсӑлакан ҫул ҫинче хунар юписене йӗркелӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен 27 объектра ӗҫсем ирттермелле. Вӗсенчен 20-мӗшӗпе контракт алӑ пуснӑ ӗнтӗ, вӗсем ӗҫе кӳлӗннӗ. Ҫак ӗҫсем ҫул-йӗрти хӑрушсӑрлӑха ҫирӗплетмелле паллах. Анчах та чи малтанах ҫурран утакансемпе руль умӗнче ларакансен тимлӗ пулмалла. Вара тин ӗҫ-пуҫ лайӑхланать, тесе пӗтӗмлетрӗҫ ӗҫлӗ тӗлпулура. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов.